y daith. Fynd allan o Ioan 12, adnod 12 ymlaen. Y diwrnod wedyn, clywodd y dyrfa fawr oedd wedi dod i'r ŵyl fod Iesu ar ei ffordd i Jerusalem. Dyma nhw'n torri cynghennau o'r coed palmwydd a mynd allan i'w gyfarfod gan weiddi, Hosanna, clod iddo. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi ei fendithio'n fawr. Ie, dyma frenin Israel. Eisteddodd Iesu ar gefn asyn, fel mae'n dweud yn yr ysgrifau sanctaidd. Paid ag ofni ddinas Jerusalem, edrych, dy frenin sy'n dod ar gefn ebol asyn. Doedd y disgyblion ddim wedi deall arwyddocâd hyn i gyd ar y pryd. Dim ond ar ôl i Iesu gael ei anrhydeddu, nathon nhw sylweddoli fod y pethau yma wedi eu hysgrifennu amdano, a'i bod nhw wedi digwydd iddo. Roedd llawer iawn o'r bobl yn y dyrfa wedi gweld Iesu'n galw Lazarus allan o'r bedd a dod ag yn ôl yn fyw, ac roedden nhw wedi bod yn dweud wrth bawb arall beth ddigwyddodd. Dyna pam roedd cymaint o bobl wedi mynd allan i'w gyfarfod. Roedden nhw wedi clywed am yr arwydd gwrthiol roedd wedi ei wneud. Dyma'r Pharisëaid yn dweud wrth ei gilydd, does dim pwynt, edrychwch, mae fel petai'r byd i gyd yn mynd ar ei ôl. Diolch yn fawr i chi, Rachel. Sul y Boldar ydy'r sul heddiw, ac oedd y darlleniad yna o Ioan, a mae'r 4 Efengyl yn cyfeirio at hanes Iesu yn mynd ar daith i mewn i Jerusalem. A hon ydy'r 3 bregeth yn y gyfres, y daith. Dar mi gychwyn efo'r syniad o daith yn gyffredinol yn y gyntaf. Sul dwytha, oeddan ni wedi mynd i daith Iesu Grist yn yr 8fed bennod o Lug, yn teithio amgylch, yn dysgu am deyrnas Dduw, yn cyflawni gwirthia ac yn dysgu y disgyblion. Heddiw, y 3 daith, ydy'r daith i mewn i Jerusalem. Dwi wedi rhoi y gwres ymlaen os da chi'n teimlo chydig yn oer, ond na ni ddiffodd ar hygofni chi mynd yn rhy gysurus yn ystod y bregeth. A rydw i eisiau sôn chydig bach am hwn, oherwydd mae'n daith bwysig, mae'n daith arwydd o cael, a mae'n daith sydd wedi gadael i ôl ar ddynoliaeth i gyd, oherwydd i phwysigrwydd. Meddyliwch am eiliad rwan, am eich bywyd chi, a meddyliwch am daith da chi wedi bod arni, sy'n gofiadwy. Fedra i feddwl am lwyth o deithiau dwi'n gallu cofio. Dych chi'n gwyliau, trip y chwiorydd, taith. Mae yna rhywbeth sbesial mewn teithio i rwla. Mae o'n wahanol i'ch bywyd bob dydd chi. A dych chi'n cofio pethau ar y daith. Neu dych chi'n darllen llyfr am deithio. Dwi'n cofio darllen llyfr gan gomedian, a teitl y llyfr oedd I Took a Fridge Around Ireland. Oedd wedi cario fridge o gwmpas Iwerddon. Fedra i gofio am daith i Ffrainc yn ystod haf 1976, eisteddfod y Llwch yn Aberteifi, a mynd lawr Afon Lwar yn campio fo mam a dad. Ac oedd Afon Lwar fel nant y flwyddyn honno. Oedd pysgod yn marw yn y mwd drewllyd ar lannau yr afon. Ac wrth fynd ar hyd strydoedd ne, lonydd syth Ffrainc, oedd na danau gwyllt yn y ceia. A'r tân yn neidio o un ochr y ffordd i ochr arall y ffordd. Ac oedd hi'n daith gofiadwy. Mae gennych chi deithiau cofiadwy yn eich bywyd. Da chi'n cofio amdanyn nhw. Llyfr arall am daith nes i darllen oedd Songlines. A na i ddeitha chi reswm pam nes i darllen o. Yn 1990, nath y diweddar Iwan Llwyd ennill cadair eisteddfod Cwm Rymni hefo cerdd ar enw Gwreichion. A'r hyn ysbrydolodd o'i ysgrifennu'r gerdd oedd y llyfr Songlines. A darllenis i'r llyfr,
Nes i ddarllen y gerdd gweithio'r môr. Nes i ddarllen y llyfr. Llyfr am yr Aborigines yn Awstralia cyn i'r bobl wyn fynd yno. A'r ffordd o fyw oedd ganddyn nhw oedd nomadig, teithio o fan i fan. A dros y canrifoedd, mi oedd na ganeuon wedi datblygu. Oedden nhw'n canu ar y daith. Oedden nhw'n canu am y creigiau ac am y planhigion ac am eu dealltwriaeth nhw o'r greadigaeth. Ac oedd y songlines yma ar hyd cyfandir Awstralia. A os da chi wedi clywed yr Aboriginiaid yn canu, mae yna ryw lafar ganu ganddyn nhw'n does, sydd yn rhan o'r songlines. Teithio, mae'n gadael i ôl arna ni. A taith Iesu Grist i mewn i Jerusalem yn y fan yma, yn arwyddocâl ac yn bwysig, ac yn un sydd wedi gadael i ôl ar bobl oherwydd nifer o resyma. Dwi eisiau ni feddwl am ddau beth wrth edrych ar daith yr Iesu mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau. Peth cyntaf fydd, beth mae'r daith hon yn dweud am fyw, am Iesu Grist? Ac yna, yn fyr ar y diwedd, beth mae'r daith hon yn ei ddweud amdana ni? Mae'n bwysig yn bod ni'n deall nad rhywbeth random y beth ddigwyddodd yn Iesu Grist, ond bod o'n rhan o gynllun Duw ar gyfer dynoliaeth. Da ni weithiau meddwl bod bywyd yn andros o random, da chi'n gwybod? Ond uwch ben y cwbl, mae Duw ar waith, mae Duw yn lliwio. Neu sa Hugh Aron yma bore yma, sa fo'n deud, mae Duw yn gyrru'r bus. Nath o ddeud hynny'n nodi drwy'r noson, a sôn am ragluniaeth fel Duw yn gyrru'r bus. A bod ni yn y bus yn teimlo bod gennym ni dipyn o ryddid a bod yna bethau random yn digwydd, ond Duw sy'n gyrru'r bus. Ac yn y cyd-destun yma, mae Duw wrth y lliw, y pethau erchyll sydd yn digwydd i Iesu Grist yn ystod yr wythnos fawr, hefo'r groes a'r chwipio ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu. A mae'r daith yma'n rhan o gynllun Duw i ddod â iachawdwriaeth i'r byd. Chi'n cofio oedd Iesu'n dweud rhywbeth tebyg i hyn yn yr adnod yma? Gochmynodd Iesu o beidio dweud wrth neb. Oedd o wedi iachau person leper gwahanglwyf. A dyma wch gair yn ei gluston a dweud, gwranda, dwi wedi iachau di, ond dwi'n misio i ti ddeud wrth bobl bod ti wedi iachau, bod fi wedi deiachau. A mae'n digwydd dro ar ôl dro yn hanesion yr Iesu am gyfnod. Peidiwch yn deud, cadwch yn dawel. Dos i weld o'r ffeiriad. Ond da chi'n wedi meddwl pam bod Iesu Grist yn deud hyn? Pam bod yn deud hyn wrth bobl? Oedd o'n newydd gael iachau, oedd o eisiau deud wrth bawb, doedd? Y reswm oedd bod yr amser cywir ddim wedi dod eto i Iesu gael ei arestio ac i Iesu gael ei groesoelio. Ac felly mae'n gofyn i bobl i fod yn dawel ynglyn â fo. Mi oedd Iesu'n gwybod be oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo, oedd o'n gwybod i fod o'n mynd i gael ei ladd, oedd o'n gwybod i fod o'n mynd i atgyfodi, ac oedd o'n deud hyn nifer o weithiau, fel yn y sleid nesaf, Marc 8. Yna dechreuodd ei dysgu bod yn rhaid i fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr henuriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac ymentridiau gyfodi. Felly oedd Iesu'n dysgu'r disgyblion, gwrandwch, mae hyn yn mynd i ddigwydd i mi yn y diwedd. Mae pobl yn mynd i gwrthod i, mae'r arweinyddion yn mynd i droi arna fi, dwi'n mynd i orfod marw a dwi'n mynd i atgyfodi. Ac felly, wrth i ni ystyried yr hanes yma, mi oedd Iesu'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo. Mi oedd yn gwybod i fod yn mynd i farw dan law yr awdurdoda. Mi oedd Duw am i hyn ddigwydd, nid yn ôl cynllun pobl, neu Rhufain, neu Sanhedrin, neu'r henuriaid, ond yn ôl i batrwm o ei hun. Ac erbyn yr wythnos fawr, mi oedd pethau wedi newid, ac mi oedd yr amser wedi dod i'r Iesu
farw. Yn Mathew, yn yr adnod nesaf, mae o'n dweud fel hyn, dywedon yntau, ewch i'r ddinas, a dyn arbennig a dwedwch wrtho, y mae'r athro'n dweud, y mae fy amser i yn agos. Reit, mae'r amser wedi dod, lle dwi am mynd i farw, a mae o'n trefnu i gael gwledd y Pasg hefo y disgyblion. Ond sa'n gael bwysleisio, nid random ydy hwn. Nid hap a damwain ydy'r hyn sydd yn digwydd, ond rhan o gynllun Duw yn ei gariad i gymodi pobl hefo fo, i ddod â iachawdwriaeth, neu salvation ydy cyfeithiad o iachawdwriaeth ynde. A da chi'n gwybod y cefndir. Ar yr wythnos yma, mi oedd gwyl fawr, yn ôl 2000 o flynyddoedd, yn ôl y Pasg. Ac oedd yr Iddewon yn tyrru at ei gilydd i ddathlu y Pasg. Ac oedd nhw'n cofio nôl dros y canrifoedd sut oedd Duw wedi rhyddhau nhw o'r Aifft. Chi'n cofio? 420 o flynyddoedd oedd nhw'n yr Aifft. Ac yna yn gais weisio, Moses yn mynd, ni harwain nhw o'r Aifft i ryddid. A rhan o'r rhyddhau hwnnw oedd bod oen yn cael ei ladd. Oen y Pesach, oen y Pasg. Ac oedd gwaed yr oen yn cael ei roi ar ddrysar tai yr Iddewon, fel bod y dinistryd yn mynd heibio, fel bod y plentyn hynna ddim yn cael ei ladd, mae'n erchyll o stori, ac yna bod nhw'n cael dod yn rhydd o'r Aifft. Felly yr oen. A bob Pasg, mis Nisan yr Iddewon, 14 o fis Nisan, mi oeddan nhw'n dathlu y Pasg. Ac ar brynhawn y dydd hwnnw, mi oedd oen y Pasg yn cael ei aberthu i gofio am gariad a ffyddlondeb a thyngarwch Duw i'r genedl yr Iddewon yn ei harwain nhw i ryddid allan o'r Aifft. Felly, da chi'n gweld yr amseru, 14 o Nisan yn bu farw yr arglwydd Iesu yn y prynhawn. Nath o farw ar y groes. Nid mwyn rhyddhau yr Iddewon yn unig, nid mwyn rhyddhau yr Rhufeiniaid yn unig, ond mwyn rhyddhau pob un fydda'n credu ynddo fo. A dyna pam oedd Ioan yn dweud, pan welodd o Iesu, wele oen Duw, yr hwn sydd yn cymryd ymaith bechodau'r byd. Felly, da chi'n gweld yr amseru yn digwydd gan Dduw. Dyma pryd dwi isio i'r arglwydd Iesu fanwyl fab fod yn aberth dros y bobl yma. Ac yn y fan yma, da ni'n gweld cariad syfrdanol Duw. Oherwydd sa ni'n Dduw, sa ni wedi dweud, anghofio amdanyn nhw. Maen nhw'n gwrthod credu, maen nhw'n gwrthod dilyn, maen nhw'n mwrdro lladd i gilydd. Mae ganddyn nhw, swn i'n Dduw, swn i wedi dweud, o natur cariad Duw, natur Duw ydy cariad a gras. A mae o am gan perthynas hefo ni. A mae di agor y ffordd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r amser yn dod, meddai'r Iesu, gan ddangos cariad rhyfeddol Duw a'i ras afresymol tuag ata ni. Ac wrth deithio mewn i Jerusalem ar Sul y Bloda, mi oedd yr Iesu'n gwybod yn union beth oedd o'n wneud. A mi oedd yna ddau beth oedd yn digwydd wrth iddo fo fynd i mewn ar yr ebol asyn. Y peth cyntaf oedd, roedd Iesu'n rhoi ei fywyd yn wirfoddol. Nid pobl eraill gipiodd ei fywyd o. Iesu roddodd ei fywyd. Dwi'n rhoi y mywyd yn rhodd i chi, oherwydd dwi'n eich caru chi. Mae rhaid ni beidio meddwl na yr Rhufeiniaid neu'r Sanhedrin neu'r Iddewon oedd yn rheoli beth sy'n digwydd. Ond mae Iesu'n dweud, dwi'n rhoi fy hun eich mwyn chwi. Mae o'n dweud yn Marc 10, oherwydd Mab Dafydd yntau, mi ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei fywyd, rhoi ei unios, rhodd fi sy'n y roi o meddai'r Iesu, yn bridwedd, ransom di bridwedd dros lawer. Ac yna nes ymlaen
nid nes ymlaen. Hefyd yn Efengyl Ioan y 10 bennod, fe ddywedodd Iesu ar y Gesemane, wel ia, nes ymlaen o Silyr. Mae fy nhad yn fy ngharu i am fy mod yn mynd i farw'n wirfoddol, mwyn dod yn ôl yn fyw wedyn. Does neb yn cymryd fy mywyd oddi arnau, fi fy hun sy'n dewis rhoi fy mywyd yn wirfoddol. Mae gen i'r gallu i'w roi a'r gallu i'w gymryd yn ôl eto. Mae fy nhad wedi dweud wrtho i beth i'w wneud. Sgyn neb arall ohona ni yr hawl i beidio marw yn gorfforol. Neb. Ond mi oedd Iesu yn ei gariad ac yn rhefn gras Duw yn dweud, dwi'n rhoi fy hun o ddewis fy hun i farw. Oherwydd does dim rhaid i mi farw, dwi'n berffaith. Sgyn angau ddim hawl anna fi. Mae hwn yn tynnu ar danau yng nghalon i rwan lle. Bod mab Duw wedi dweud, dwi'n rhoi hwn. Oherwydd dwi'n caru'r bobl ma sydd ar y ddaear. A dwi'n dyheu iddyn nhw gredu yna fi. Hynny yw, mi oedd o'n rodd tragwyddol i ni. Iesu'n rhoi ei fywyd yn wirfoddol, yn dioddef poenau corfforol ac ysbrydol, da ni ddim yn gwybod am ei dyfnder, mwyn i ni gael maddeuant a bywyd tragwyddol a bod yn bobl i Dduw. A dyma ras ysblennydd Duw ar waith. Mae o'n gyfran gwbl rhyfeddol. A phan mae Iesu mynd mewn i Jerusalem ar gefn yr asyn, mi oedd o'n gwybod yn y pen draw y byddaf o'n dychryn a gwylltio'r awdurdoda. A dyma'r ail beth. Mae'r rhoi fywyd yn wirfoddol. Ond mae o'n gwybod wrth i'w dorf ddod, wrth i'w bobl ddod a dweud, mae'r Meseia wedi cyrraedd, dyma'n brenin ni. Mae o'n mynd i arwain ni fuddugoliaeth yn erbyn yr rhufeiniaid yma sydd yn gormesu ni. A da chi'n teimlo'r awdurdoda'n tynhau i gyd. Mae'r dorf yma, mae'r cannoedd, mae'r werin a'r miloedd yn ei amgylchynu fo. Mae nhw'n ei gydnabod o yn Meseia ac yn frenin. Mae rhaid ni gadw'n golwg ar hwn. Mae rhaid ni wneud rhywbeth i gael gwarad o'r person yma. Oherwydd wrach fydd yna ryfel a gwrthryfel fydd yn tanseilio yn hawdurdod ni. Ond mi oedd Iesu'n gwybod mae dyma fyddai ymateb nhw. Mae fawr i wedi dod, meddai Iesu Grist. A dyna a ddigwyddodd. Fe roddodd Iesu ei hun i'r awdurdoda. A da chi'n cofio nawr Gesemane a Pedr yn tynnu'r gleddyf mwyn amddiffyn Iesu. A dyma ddywedodd Iesu. Wna, dwi'n rhaid o? Do. Dos nôl i'n Ioanna. Na, dwi'n rhaid o. Na i ddyfynu hon. Cadwyd y gleddyf, meddai Iesu wrth Pedr. Wyt ti'n meddwl mod i ddim yn barod i ddioddef a cyfed y cwpan chwerw mae'r tad wedi rhoi i mi. Felly wrth iddo fo fynd ar yr asyn, da chi'n gweld i fod o yn rhoi fywyd yn wirfoddol ac hefyd i fod o'n gwybod y byddai'r awdurdoda yn dod ac yn troi arno fo. Ac yna peth pwysig arall yn y fan yma ydy fod Iesu'n cyflawni be oedd y proffwydi wedi ddweud gymaint ohonyn nhw. Be fydda'n digwydd pan fydda Meseia Duw, eneiniog Duw, yn dod i'r byd. Na i jyst cyfeirio at yr un ddaru ni darllen ar y cychwyn yn fama Secharia, canrifoedd cyn yr Iesu, yn dweud, daslwch bobl Sion, gwyddwch yn llawen bobl Jerusalem. Edrych, mae dyfrenin yn dod, mae o'n gyfiawn ac yn achub, mae o'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol asyn. Byddai'n symud y cerbydau rhyfel o Israel a mynd ar ceffylau rhyfel i ffwrdd o Jerusalem. Bydd arfau rhyfel yn cael ei dinistrio, yna bydd y brenin yn cyhoeddi heddwch i'r gwledydd. Fel hyn fydda'r Meseia. Ond mi oedd yr Iddewon di cam ddallt ac oedden nhw'n disgwyl gwaredwr milwrol. Wel, oedd Judas Maccabeus ychydig o ganrifoedd yn gynt wedi ymladd yn erbyn y gorthrymwyr ac oedd o wedi dod i mewn i Jerusalem yn fuddugoliaethus efo'i fyddin. Ond nid yn felly ydy y Meseia. Pan fydd o'n dod, medda Secharia, mi fydd o'n dod yn heddychlon ac yn ostynedig.
Ac oedd pobl methu gwneud y cysylltiad rhwng brenin a gostyngeidrwydd, rhwng Mab Duw a Meseia, a heddwch a thangnefedd. Sut oedd hwn yn mynd i goncro a bod yn fuddigol? Mae brenin gwahanol i frenhinoedd y byd. Da ni'n gweld grym Rwsia rwan yn dydan, a Putin fel brenin eisiau dangos i fod o'n gryf ac yn awdurdodol. A mae'n mynd i mewn i Ukraine hefo'i filwyr a'i danciau, a'i daflegrau. Nid dyma ffordd Duw, nid dyma ffordd yr arglwydd Iesu, nid dyma ffordd y Meseia. Dyma ffordd Duw. Da ni weld ar ebol asyn, da chi bo? Da chi bo, nid saith Iesu mynd mewn i Jerusalem heddiw. Fysa fo'n mynd mewn Lotus neu Ferrari mewn. Fysa fo'n mynd mewn beic. Da chi bod y gymhariaeth yna o... A fel hyn mae Duw yn gweithio. A mae mor... I'r byd modern materol yma, mae ffordd Iesu'n troi bob dim a'i ben i weired. Neu, fel sy'n Malcolm yn dweud, mae'n moelyd. Dwi'n licio'r gair moelyd. Troi a'i ben i lawr. Fe ddaeth Iesu'n ostynedig i Jerusalem, a dyma natur teyrnas Dduw. A'r teitl yma, lot o'r ei eraill ar ddydd Sul y Blodau, oedd brenin. Brenin, weled y frenin yn dod i orchfygu trwy gariad. Brenin oedd i drechu'r gelyn, brenin oedd yn dod nôl yn fuddigol, brenin sydd yn teyrnasu am byth bythoedd. A heddiw, Iesu yw ein brenin tragwyddol ni. Felly, da ni'n dysgu hyn am Dduw, am Iesu, ac am gynllun Duw wrth edrych ar y daith i mewn i Jerusalem. Mae Duw yn rhyfeddol, mae Duw yn llywodraethu, mae Duw yn caru ni yn yr hyn sydd yn digwydd yn yr Iesu. Ac yn anfyr, be da ni'n dysgu amdana ni yn hunan yn y stori yma? Wel, da ni'n gweld bod torfeydd yn gallu bod yn chwit-chwat, bod pobl yn gallu mynd hefo'r dorf i gredu neu ddilyn neu i addoli. Mae'r tân yn diffodd yn ddigon buan. Da ni'n gallu bod fel yna. Da ni'n gallu bod yn frwdfrydig ac yn meddwl, mae rhaid fi addoli a gwasanaethu Duw. Ac yna mae'r tân yn diffodd a mae pethau'n tawelu. Sut mae Iesu'n cael ei gyflwyno'n yn herion ni'n dydi ynglyn â'i fawredd o fel Mab Duw. Ynglyn â arwyddocad y groes. Nid dyn cyffredin yn marw fel Merthyr oedd o, ond Mab Duw ei hun yn rhoi ei fywyd o'i wirfodd mwyn dod â achubiaeth, iachawdwriaeth, salvation i ni. Sut da ni'n ymateb i hynny? Ydda ni'n rhoi'n ffydd yn yr Iesu? Ynta da ni'n camu nôl a dweud, dwi'n methu derbyn hyn. Lle da chi ar y daith yma hefo Iesu heddiw yma? Da chi'n cerdded hefo'r brenin? Da chi'n canmol ac yn addoli y brenin? Ydych chi'n frwdfrydig o ran ei waith yn y byd yma heddiw a deyrnas rhyfeddol Duw? Mae yna herian does, a da ni'n cerdded fel pobl Iesu Grist hefo'r arglwydd. Mae yna wythnos o'n blaena ni rwan yr wythnos fawr. Sut fyddwch chi'n cerdded hefo Iesu Grist? Y brenin. Oherwydd, bore Sul nesaf Duw a'i mynd, fyddwn ni'n edrych ar daith arall, sef y daith i emaes. A'r ffordd yn newidwyd bywyd pobl eraill wrth fynd ar daith yn ôl adra. Ar ei ben y borgoron. Amen. Wel,